Omorogo bw'omuya omwanche omorigere o Getembe TV, rituko ria Jumapili, chitariki kianda, omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano, nagosogeirie korwa ande onsi ase otosonchete korwa, naende nakwariganirie ase emesa y'ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e, inche Catherine Nyaboga, na oria okoenekia chibicha na amarengo ekero chire ase enchera y'oboikeranu, Havira Kariri. Kaba naintwe goika omoerio. Mwanche more ekionsi nga chinsa ikomi togochaka korwa ase ense eria ya Namibia, abwo ase omorai omotang'ani bw'ense eyio, omosike Daktari Sam Najomu asiri obogima bwaye Mambia rero ase omochie omonene bw'ense eyio Windhoek kabwate emiaka emerongo kianda na etano. Koreng'ana ne statement y'omorai bw'ense eyio oyorobisi bono iga, nigo ateba buna omosike Sam nigo abeire karwarete na obeire nyagitari ase egeka gie chiwiki isato goikera rero. Koreng'ana na Sam ose na Sam nigo abete gakora ense eyio ya Namibia ase chintunda isato korwa omwaka bw'eribu eyemo Chimi kianda na merongo kianda goikera omwaka bwe chilifu bibere na isano. Mwanche omorigereria togosika bosio kere totigareti namatuko atano namo obochori bw'ekiombe keria kia AUC bochie gokorekana ewikendi eye iga chitariki ikomi na isano ne chitariki ikomi na isano omo nigo bono abarai bakorwa ekiama keria gia ODM basangerekana ase ekanisa ya House of Grace egotoka ekaunti ya Kakamega buna enchera eyemo yokomobeka omorai bw'ekiama eke omosike Ruth Raila ase amasabo na koenekia buna nachie kobua ase obochori obo. Kristo wenzangu, mnajua wiki hii ambayo tunaanza ikifika Jumamosi kule Ethiopia watakuwa wanapiga kura ya kuchagua chairperson wa African Union Commission. Na mnaona mzee wetu Baba Raila Amolo Odinga ametembea Afrika mzima akiuliza kuungwa mkono. Kwa hivyo sisi tunamuombea kwa sababu tunajua baba ametosha. Baba akipata hiyo, Kenya tumepata, si ndio? Kwa hivyo mkienda nyumbani hii wiki yote maombi ikuwe ni baba aende AU. So maombi ambayo tumefanya leo kwa niaba ya party leader wetu baba, ambaye pia amepigania nchi sana kwa miaka mingi, na mimi nashukuru sana washirika kwa sababu tumemwombea pamoja. Mungu atuonekanie, Mungu atuonekanie as a people of this country and as a family of ODM for the struggle that we have had over the years. Because mahali ambayo tumefika, baba amemaliza kazi, ametembea, amezungumza kila mahali, president amempeleka mahali mengine, amefanya yote. Kwa maombi maalum ya kumwombea kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga siku ya Super Saturday tarehe 15 mwezi huu itakuwa Super Saturday ambayo viongozi wote tutaelekea kule Addis kushuhudia uchaguzi na ushindi wa kinara wetu ambaye Mwanche omorigereria totigarete ase ensemo eyio y'abarai b'ekiama eki gia ODM, nigo bono abarai b'ekiama ekio anene mono korwa ase orogongo rwa Western bare nomosangererekano oyomo ime y'ecounty ya Kakamega erio gokwanera amagani abo gose erio gokwanera aria baganete goikerania gochia ase abanainchi ase omwaka oyo iga bw'echilifu 2025. Egekaro ekio nigo gekorawa nomogavana Simba Arati bw'ecounty ya Kisii, Gladys Wanga bw'ecounty eria ya Homa Bay Naboigo omosike Anyang'i Nyong'o. Viongozi wetu wa chama kubwa cha ODM ambacho ni chama kubwa katika nchi yetu. Hamjambo, hamjambo tena. Mimi nachukua fursa hii kama mwenyeji gavana wa eneo hili kuwakaribisha hapa Kakamega. Kakamega sisi tunapenda wageni. Viongozi wetu, nawashukuru sana vile mmechagua siku ya leo ambayo ni siku maalum ambayo tumeombea baba, na sisi tunajua siku ya Jumamosi hii itakuwa Super Saturday ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu nitakuwa na wakati mwingine wa kuongea. Mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha hapa Kakamega. Sisi ni watu wa Mlembe na tunapenda wageni. The chairperson for the party and the acting party leader. Sisi tunajua ya kwamba baba anaelekea AUC na sisi tunamwombea apite ku kura, lakini ile kitu sisi tunajua, sisi watu wa ODM tumezoea kuwa kwa opposition na kutetea mwana mwananchi. Tunaomba ya kwamba kama chama wale wenye wameenda kazi wasukume kazi, wasaidie serikali, lakini sisi kama wanachama mtuwache tusukume hili gurudumu ili hii serikali ifanyie wananchi ka kazi. Si namna hiyo? Na mbarikiwe. Ili tupate mtu wa kutushikilia, na pia viongozi wetu mambo ya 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 arrows ama POs, wale watu ambayo wa agents wetu wana Na omoraibu o kiama kere kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka nigo agendereire neganga yaye yogo campaign nabo igo ase arokanire agendete komomocha omoraibu ense omosike Daktari William Samoei Ruto ase oborai bwaye. Kagokwana ase ekaunti ya Kilifi kerachi koigora eabisi ye ekiama eki kia Wiper ekaunti eywo omosike Kalonzo nigo amochia omorobere omoyia bokwenana chibesa gochia ase chiuniversity nabo igo omorobere omoyia oria bwa obobwania osha. And we are going now to recommend kwa Office of Registrar of Political Parties. Let political parties have manual registration na hiyo ingine iendelee. Na hiyo natangazia hapa leo kuanzia Kilifi, mjue nyinyi mko katika orodha ya kuleta mageuzi na mabadiliko yenye usawa, usawa kabisa Kenya nzima. Kwa hivyo nawapongezea. Akikosa kudunga wanyama, anataka kuwadunga kwa nguvu, watu wakikataa sema ni Kalonzo, ile mtu wa ndengu. Kwa hivyo jamaa amepatwa na tumbo joto, na kwa hivyo na bado bado kama vile Idris amesema, our education sector is a mess. Tukitoka hapa tutasimama Pwani University tusalimie watoto, tuambie ule muundo mpya ati wanaitwa new funding model haiwezekani, imeshindwa. Turudi kwa Higher Education Loans Board ndio watoto wa maskini wa pwani wapate kusoma mpaka wapate shahada ya degree. Mambo ya matibabu ni ya Na oyo kabeire omogavana bwa ekaunti eria ya Kiambu omosike Ferdinand Waititu nigo agokeire eketambokero gia ekegambero giokonacha ekina na goteba abarajumbe korwa ase obomobori bwa Azimio nabo bare abange ase ebunge. Waititu nigo bono ababorire abajumbe korwa ase obomo obo bakoiranera egeikaro kiabo mapema ewiki eye iga rituko ria Jumanne goikaransa ase ensemo eri yabare abange nabo babwatire echiko. Juzi mahakama imesema maneno ambayo ilitendeka kwa bunge kusema Kenya Kwanza ndio iko na majority ilikuwa ni maneno ya uongo. Sasa koti imeshaamua, three judge bench imesema majority party katika bunge ni Azimio. Sisi tunaambia wajumbe wetu wa Azimio, tafadhali, kutoka hii wiki koti imeshaamua, na nyinyi ndio mnatengeneza sheria. Kwa hivyo sheria ikitoka kotini, watu wa kwanza kutii sheria ni nyinyi. Wale wametangazwa ndio majority, walikuwa minority. Sasa mubadilishe maofisi na akina Kimani Ichung'wa waende nyumbani. Ya Mombasa, omosike Abdul Swamad nigo amochirie ching'ana chia abarai bande abo babere bakwemurunganeria eng'ana y'omorai bw'ense y'ogokeania okoenanwa kw'ebande gose okwororobia okoenanwa kw'ebande gochia ase abanto ba North Eastern. Abdul Swamad nigo atebire abanto bonsi nigo bareng'aine inse ye richiko ria Kenya. Unapata viongozi wengine sahii wanaanza kulalamika ya kuwa kwa nini munakubalia jamii nyingine weze kuwa na kupatiwa ID na kuwa kama Wakenya wengine. No one has the monopoly of being a better Kenyan than the other. Sahii kuweza kupata kazi katika hii Kenya mpaka uwe na kitambulisho. Ukitaka kusafiri, ukitaka kufanya nini, lazima uwe na paperwork. Now unajua we might have our differences. Mimi ni deputy party leader wa ODM. I might have my differences with the president, lakini nimesema kama kitu cha kusawa kitaambiwa ni sawa. Kenya belongs to all of us. Kama wewe ni mtoto wa mvuvi, kama wewe ni mtoto wa yule ambaye kwamba anaendesha na kuwa na ngamia, kama wewe ni mtoto wa mkulima wa kahawa ama chai, hakuna tofauti yoyote. Hakuna tofauti katika sheria za Kenya, hakuna tofauti katika katiba ya Kenya, na muhimu zaidi, hakuna tofauti katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Sote ni kitu kimoja, tuko chini ya bendera nyekundu, nyeusi na kijani na kuwe na nyeupe ya kuwa kuwe na amani katika hii Kenya. Kwa hivyo wale wengine waliona ya kwa sijui, unajua yote, wacheni niwaambie, na mimi nitawaomba ndugu zangu, mkiona ya kwa muna Na omwanchi omoregereria omocheso oria Western Captain Golf nigo ogochikwera rituko ria rero ase ase egeti ya Kericho Club kagokwana na egetasini ekeiga nigo Sarah Mokeira oywo boigo ore omocaptain korwa ase Kisii Sports Club ateire ogosera eyere na nigo baganyete amachibu koenenwa morogoba ore. Abanchwa b'Omonene, more ase chinse chia kera ase Gusii engima na Kenya engima, twabareganirie iga ase eclub ya Kericho Club Golf twacha gokora inauguration ya omwaka oyo o 2025. Ntobwate ebirabu ebinge sana biacha erinde tochake eleague yaito ya Western Region. We are very happy to have joined na ebitimu buna bia Rift Valley bibere, that is Nandi na Kericho. We have Nyanza, Kakamega amo naintwe ntwarenge iga iga gochiesa gochaka eleague yaito ya Western League. Last last year abanto babuete egekombe eke iga nkericho naki gekogera twachera iga gokora ki? Gogechaka omwaka oyo. So far ndoche abanto baito ba Gusii mbuya bachesire, etimu neyemo etigarete gokora tomanye gokora ekwerende. Eturn up nabo yarenge igoro sana, abanto ang'e 125 golfers batojoin gochiesa. Omopira oisire koera, ntobamanyie ayande buna bakogenderete konya gokora. Mbuya mono. Ase amarieta nkorokwa Sarah Mokera, inche ne Vice Lady Captain Kisii Sports Club. Tore iga iga Kericho Sports Club twachire ase omocheso o golf. We have our participants, tobwate chi teams korwa Western Region, tobwate Nyanza, Kakamega, Kericho, Kisii and Nandi. Our team is doing well, bachesire omocheso omuya, toganyete chi results, but we are hoping for the best. Mwanche omoregere goikera abe abwo nongochia goikeria omoerio bw'ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'e, korende aye amo nayande amange nochie kwenyora ase oboikeranu chinsa ibere na chinsa inye chi'obotuko bwa rero. Inche ngaterania nyaboga Havila Kariri nere ong'erete koenekia chibicha na amariogi goikera chire ase enchera y'oboikeranu. Getembe Television, ekeonga kiamamogusii. Superstores nero eduka ase orogongo.